Ka district ka jong ngi ka long kawei na ki district kiba ki nongtrei lane ki health workers jong ngi kiba duna eh ban ïoh infection ha kine ki snem kiba la dep. Hooid, kane ka jingjop ka jong ngi, kum la lam lynti da i DMHO, ka dei ka jingïatreilang jong ki tnat sorkar bapher bapher hapoh ka district. Ki frontline workers, khamtam ki pulit, la trei shitom sngi sngi ban ïarap ïa ka health department. Bad kane ruh nga sngew ban ong da kata ka mynsiem ka jingkmen ba ka district ka jong ngi, na pdeng ki police, ka dei kiba duna eh ban ïoh i COVID. Nga lah ban ong lada kam long zero ruh, ki long tang katto katne ngut. Kine ki dei ki health workers, ki police, mo, kiba kynthup jong ka tnat ka koit ka khiah bad jong ka police department, ki dei kiba hakhmat duh, hynrei ngi duna bha kiba ïoh ha district jong ngi. Kita ki dei kiba nga sngew ban shim na ka lad ban ai khublei ïa kiba la trei shitom. Hooid, ngim lah khlem da pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ïa ki rangbah shnong, ki NGO bapher bapher. Nga shem, hamar ba sdang khamtam por ka lockdown, la jan baroh hi ki kynhun bapher bapher hapoh district, la ki dei na ka, ki secular, lane la dei na ki seng niam, ki kloi ban ïatrei shitom, bad ngi ka sorkar pynlah ban ïakhun ïa u COVID haduh kane ka por mynta. Bad lada hi nga don kata ka jingsngewkhun, namar ha u snem hapdeng, mo, ha kine ki por ba leit ka jingkhun, ngi la lah ban ong district jong ngi ka long kaba jop. Mala mala, tæ la sñiaw i u chah, chim da paracetamol, i u dih da paracetamol. Jingte la sñiaw i em ka man phi sñiaw chitom man phi ne ne ka jingchip phi, ye phi u contact i, i em. Nyngkong, tæ mi ta yoh ye, u ni la jia wa ka mangon mangon, ye phi yoh i chem doctor suro. Da de an ap hap, hapoh ni ka, da poi ka message phi, wa ya ka next dose, injection ya, next dose ka second dose em ka, yoh phi hachwa yoh ni ka, hapoh ni ni, Nani ni tæ le, ha mali ni tæ protocol wa toh le man la sngi, ni tæ toh le ki, wa le ni ki mask, ni tæ wa safety ni tæ ki, le ni ki mask, distance, tæ ka social distance le, tæ ni kan ka man la sngi. Yang se, ada di 10 minit, chang chuan tai. Injection le. protocol hap i ka le kam stop le i su. Ka su ka le ni mask, stop i party, social distance, ko le i man ka sngi hap le i ka mo. Ka vaccine hi toh ka, da yoh i mo ki vaccine kiwa boon, da boon ki kjut kiwa ye u da u pynbha lane u yada lane u pyndoh jait ya ki lyngba yong ki vaccines. Kam ong kam ki, ong i ya kini ki vaccines kiwa da yoh ki khynnah, lane kiwa jooh yoh ki ha ka routine immunization ka yong ki. Lane kini ki vaccine kiwa mih kam kiwa mih por por kamni hawa em ki kynja khlam, la toh ki khlam kiwa man ha ka chnong ka thaw, lane kam kawa ong i ka tu ka JE, kam ong i tu chisien ho 2005, 2006 ka meningitis. Kam tu lyngba yong ki vaccine yoh i, tæ ye noh i yada, ye noh u pyndoh yoh i tu i kjut mo. Neitæ hi em ki vaccine kam ki MMR, em ki vaccine pait katni, yoh phi ha kani ka por, khamtam heini tlang yong i. Lada kynmoo khamtam kitu kiwa dang em ki khon khian kiwa hapoh 2 snem, kiwa jooh em ha ka, kiwa em ki khon kiwa hapoh 2 snem. Kamni hi por tlang da dap da chlai ki hospital, wa dap da ki pynhiar ki private ki kjut yong khynnah. Kiwa ong ki da ki simple English ka winter diarrhea lane ka viral diarrhea mo jooh ong i. Pait nadooh wa introduce ka government ka ha kani ka routine immunization yong katu ka rotavirus ong ki mo, da ong ki ya phi wa ka rotavirus vaccine mo. Nadooh em pait hon u snem chong suk i. Pait ki khon ki nat yong phi la cha yung cha sem la da pynhiar ki la malu malai wi ya re wa pynhiar. Pait ki hospital lam em de wan li thiah hospital na ini pynhiar. Katwan ka jingyarap yong kani ka vaccine mo. Tæ yoh luti kam toh ka ri India yong i ka wi na ka major contribution ya ka development lane ka jingpynmih ya kini ki vaccine. Yoh luti wa uni u Covishield wa ya ki lane uni u Covaxin la. Ta u man hi ki kamtæ hi ya u man effective ki, i trust i ha ki scientist ki yong i, i trust i ya ki tai products ki u pynmih da ki bru Indian ki yong i, da ka sorkar India ki yong i. I trust ki tæ yoh luti wa waroh. Kamwa jooh man hi ki vaccines kiwa boon, ki malu mala ye hi u yoh kitæ ki adverse reaction mo, ong ki pain hei thaw inject ki lane ki redness lane something ki kam ki kynja yoh fever kjut doh malu mala mo, ka la ka roi prai sngi, sngi. Kitæ jooh man ki, tangwa nga yoh luti wa ka protection ko wow yoh i na kani ka Covishield, ya u man, ya u yarap ka i, ya waroh ki paidbah le, ya u yoh i ka jingyada, ya u pyndoh noh ya kani ka khlam COVID-19.